Sinah Pathian nih khuaruahhar in rian ṭuan ko seh. Thiang Thlarau kan sawm lai. Thiang Thlarau lawng si. Thiang Thlarau cawl ahcun ni na a kan tawk lai. Ni na cu si Thiang Thlarau kha kan sawm lai. Thiang Thlarau kan sawm cang. Atu zongah kan sawm amah cawl cang lai. Cucu si. Le Bawipa ṭha tuk i tuzan kan i ruah dingmi cu God is there. Pathian a um ko ti timi kha si la. Kan Pathian, who is God? Ahodah kan Pathian si? Kan Pathian i hodah si? Mu, tuzan kan i ruah dingmi cu si. Hiki fatein ka ṭial le. Kan Pathian i hodah si timi le ka Pathian a um maw ti kha si. Pathian a um maw timi kha hmasa cem kan van i ruah lai i cuticun a dot dot te kan kalpi lai. Tuzan ah Pathian a um maw? Pathian hi um tak maw? Minung tampi nih Pathian kan ti lengmang mi Khrihfa nih kan zumhmi Pathian he a um maw? An ti a um lo an ti. Minung tampi nih Pathian um lo. There is no God an ti. Pathian um lo an ti. An nih chuak salam Pathian um lo an ti. Pathian um lo timi zumhnak a um. Ha. Pakhatnak ah atheism. Atheism an ti khi A T H E I S M. Atheism an ti. Hi atheism timi cu Pathian a um lo timi zumhnak a neimi an si. Pathian a um lo an ti. They said no God ti bak si. Pathian a um lo ee ti a zummi an si an nih cu. Pathian a um lo ti si. I annih nih cun a hram a thawk ah Bible chungah Genesis a ngan pakhat, a hme pakhat te zeidah si cu? In the beginning, God created heaven and the earth. A ram a thawk ah Pathian nih van le vawlei kha a ser timi kha annih nih cun a ram a thawk ah ti pei si ko cu Pathian ti an ṭial lo ee. Pathian ti a si lo ti si. Annih cu Pathian ti a zummi an si lo. Atheism pawl cu Pathian a um lo timi pawl an si. Annih cu Pathian a um lo ee an ti. I Pathian a um lo a zummi an si. Pahnihnak ah polytheism an ti. Hi cu polytheism he Pathian tampi Pathian a um timi a zummi an si. Poly timi cu poly timi cu many ti si. Tampi. Theism timi cu theism timi cu God ti si. Hi cu i kuri thlau law hi cu hnu ah ka van kal te lai ca mu van ngai hmanh u keimah kha van ka zoh u law hika kha nan van ngeih la le mu hi kan chim ta hna la khi khi cu hnu ah ka kal te la Pathian a um ko tinak kha si hi hi a um lo tiah khan ka piahmi si Pathian a um lo a timi mi pawl mi pawl zumhnak kha ka van ṭialmi si. There is no God. Pathian a um lo ti a zummi an si. Ha. Van zoh law khi ka zoh rih la law khi khi cu Pathian a um ko tiah tette ka piah te lai khi khi cu khi khi cu van cawk te lai. Pathian a um lo an ti. Atheism an ti i tampi an um hika zongah Pathian a um lo an ti i a zoh hmanh u law kan innpa pawl le Mirang pawl zong hi tam ngaingai Pathian um lo an ti. Khoika hmanh an kal lo, biaknak zong an nei lo. Zei biaknak hmanh an kai lo. Ziazat pali ah nan i pum maw? Ka van ti le pa pum hlah khoika hmanh zei biaknak biaknak kan nei lo. Pathian a um lo an ti hi atheism. Pathian a um lo a tam a tampi an um. Vei zongah vulei pumpi ah atu Europe ram Norway ding van zongah Pathian a um lo timi a zummi hi tampi an um. Pathian um lo ti bak si. Pahnihnak polytheism an ti. Pathian tampi um ti a zummi si. Hi hi pahnihnak hi God God an ti le hihi God le vei ah hi a zummi nih God G O D God le Goddess Goddess an ti i. Goddess cu zeidah si? Pathian nu, hihi Pathian pa an ti. Hihi Pathian nu an ti. Nu, pa. Hihi a zummi an si. Pathian hi tampi a um i Pathian hmanh ah hin a nu le a pa an um ee ti si. Cu ah tampi Pathian lak hmanh ah hin an biapi bik in an biakmi Pathian pawl zong hi an um i biaknak an biak tikah a caan le ai dan ning tein an Pathian cu an biak. Cu hna nih cun Pathian tampi um an ti. Tam lak tein biak. Hindu biaknak zong kha million pathumnak tam deuh in an Pathian a si ti si. Hindu biaknak cu an Pathian hi million pathumnak in tam deuh ti si. Zeizong vialte hi zei an ti? Pathian a si an ti. Zeizong vialte hi Pathian an ti. Ngerhte zong Pathian, cu lakah cun saram zong ah caw kha a biapi cem an chiah Hindu biaknak cu. Zeizong vialte ngawt he an bia viar i tan thum 3 million, over 3 million. They said God an ti. Khuaruahhar si ko maw Hindu pawl. Hi zong hi polytheism zong hi Pathian tampi a um a timi Pathian a pa, Pathian a nu a um tiah a zummi an si. Cu an zumhnak hmanh ah hin Pathian hi vei bantuk Pathian hi caan le khi bantuk caan ah Pathian hi biak ding tiah an ṭhenmi a um rih hoi i tampi Pathian a um ko ti a zummi an si ti si khakha polytheism ti si. Poly timi cu theism many, theism timi cu God Pathian tampi tinak a zummi an si. Cun hika hin pathumnak cu materialism an ti. Materialism. Materialism nih an zumhmi cu thil vialte hi sertu um loin amah tein an um dih ko. Thil hi thil vialte hi amah tein an um ko, a ser lo. Sertu Pathian hrimhrim hi um lo i vawlei cung hi a chung i ummi vialte cosmo vawlei hi a chung i ummi vialte zong hi sertu um loin thil hi amah tein a um ko. Minung idea le kan ruahnak kan thluak i kan tuaktan khawhmi thil nih hin thil hi a canter viar ko ti si. Pathian nih a sermi um lo. Material thil phisi ayawathu thil dang pawl in Pathian hi si loin ser loin thil vialte anmah tein a um ko ti a zummi an si. Pathian nih sermi a si lo, amah tein a chuakmi si ko tiah a zummi an um hoi. Cun evolution an ti le evolution evolutionism ti si. Evolutionism cu palinak a zummi cu thi cauhphih yo cin thil pakhat in thil pakhat khi ai thleng le cuticun thil hi a cang tiah a zummi an si. Tahchunhnak ah thing kha sau tuk ai ciah ahcun thing khi ti ah khin lung ah ai cang thing pawl khi. Cu bantukin thil pawl zong hi a sauh raw hnu ahcun thil dang ah an van i cang ee ti si. Cucaah sertu a um lo, Pathian timi a um lo, Pathian nih sermi si loin anmah tein an van i cang, an van i thleng le an van i cangmi si. Thil hi ai cang. Tahchunhnak ah palet khi likpia khi butterfly khi khoika an dah rat? Butterfly khi khoika an dah chuah? Nan thei ma butterfly chuahnak khi? Rungrul in a si. Rungrul in dawr cu khi hna khi rungrul bak dawh rak si cu khi khi palet khi. Sinain a van neih tikah cun butterfly ai cang, ai dawh taktak ai cang. A chuahnak taktak cu rungrul bak khi si. Va zoh u law. Khi bantukin thil khi a ummi nih khin a thil khi a van i cantermi khi si. Lung nih thil dang ah ai cang i phun dang ah ai cang i an i thlen i a thil a nung lomi thil in a nungmi thil ah an i cang. Tahchunhnak ah minung le saṭil zong hi thilri thil in vawlei thil cung i ummi thilri in an i thlennak thawng in an i an chuak e ti a zummi an si. Cucu a zummi pawl an si. Sertu um lo, Pathian um lo. Thil an i thlennak in a si. Minung saram zong hi a nung lomi thil in a nungmi ah ai thlengmi an si tiah a zummi an si. Cucu evolutionism an si. Yukchun thil thlennak in a zummi an si. Le cucu nihin ah Pathian a um lo a timi pawl zumhnak cu an si. Le atheism nih Pathian um lo tiah an timi kha kannih nih annih nih in the beginning Bible nih Genesis a ngan pakhat kha van kau hmanh u tikah van kan zoh hmanh u kan van leh la le Genesis a ngan pakhat pakhat kha van rel hmanh u. Pathian an i palhnak kan van kawl lai. Atheism nih Pathian a um lo, a ram a thok ah a ti le first timi a hram a thok pakhatnak timi lawng kha Bible nih a piah i zei ruangah dah God timi a tuah lo ti si. Pathian hi zei ruangah dah pakhatnak ah ai ṭial lo an ti. Genesis a ngan pakhat, pakhatnak kha van zoh law in the beginning ti a thok an ti. Cu a thokmi kha annih nih cun an doh i Pathian a um lo an ti. Thil vialte a rak um ti Pathian um hlan ah. In the beginning kha Genesis a ngan pakhat, pakhat ka van rel ma Ka fapa. Pathian nih van le vawlei a ser hna tikah vawlei cu mui zong a ngei lo, pungsan zong a ngei lo. Rili cu muihnak nih a khuh i ti cungah cun Pathian bawmhnak cu a phan. Cun Pathian Kha cang. Kha annih nih zeitindah a ram a thok ah ti si ko lo maw? A ram a thok ah zeidah um ti? Van le vawlei Pathian nih ser ti ko lo maw? Kha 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 annih nih cun an i thawh i a ram a thok ah pakhatnak tiah Baibal nih a thok caah Pathian tiin ai thok lo ti. In the beginning a ti cu a hram thok ah ti a ṭial caah a hram thok ah Pathian um lai ah thil hi a um Pathian um lo ti si. Cu si caah an i palhmi cu fiang tein a kan cawnpiakmi cu kan Baibal nih zei a ti? A ram a thok ah Pathian nih van le vulei a ser a ti caah an i palh. Pathian a um lo an timi kha a um ko tiah kan Baibal bak a um. Pathian nih a ram a thok ah van le vulei a ser a ti ko caah Pathian a um ko timi kha kan Baibal nih ṭha tein a kan cawnpiak. Si ko lo maw? Zoh u, in the beginning annih nih Pathian um lo an timi kan Baibal nih zeiti? Pathian a um ko timi kha Genesis a ngan pakhat pakhat ah a chim. Pathian a um ko. Cu si caah an palh, Pathian a um lo ti. Kha cu si caah Salm a ngan 14 pakhat kan rel u. Salm a ngan 14 pakhat Pathian a um ko timi kha kan van rel lai. Pathian Salm a ngan pakhat a ngan 14 a hme pakhat. Mihrut nih cun an i thawh i Pathian a um lo an ti. Kha. Mi lak in thil ṭhalo kha an tuah. A hmaanmi thil a tuahmi ahohmanh an um lo. Kha zei nih ti Salm 14 nih a man pakhat ah cun mihrut nih cun zeiti Pathian a um lo an ti ti cu aho dah an si? Aho nih dah ti? Mihrut. Mihrut nih no God. The foolish man said, "No God, there is no God." Who said? The foolish man, right? Not the wise man. Mihrut nih cun Pathian um lo an ti. Cu si caah mihrut an si. Atheism Pathian a um lo timi hi Pathian mithmuh ah zeidah an si? Mihrut an si. Cu si caah Pathian a um lo a timi cu Bible kan Bible nih mihrut a ti hna. Cu si caah Pathian a um ko ti timi paoh cu zeidah an si? Mifim kan si. Pathian a um ko ti i a ti khomi, a zum khomi hi mifim kan si. Bible nih cun mifim a timi hna cu sertu Pathian a hngalmi le a theimi mifim an si ti si. Pathian hngal lomi paohpaoh um lo timi mihrut an si. Cucaah atheism hi mihrut an si. Tinak si. Salm 14 pakhat a kan cawnpiak. Cun pahnihnak Pathian tampi a um polytheism nih Pathian tampi um ti a zummi an um. Pathian man ah a nu a pa an um i biak ning caan le ai tun tak in a biami an si. Pathian tampi a zummi an um. Sinain kan Bible ta zeiti Pathian cu kha Isaiah Isaiah a ngan 44 a hme paruk kan kau. Isaiah Isaiah a ngan 44 a hme paruk. Zeiti kan Bible nih Israel mi kha a uk i a huhphenh hna Bawipa Bawipa nih hitin a ti, Keimah cu a hmasa bik le a hmanung bik ka si. Keimah lawnglawng hi Pathian ka si. Kha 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 zei a ti? Keimah lawnglawng hi Pathian ka si a ti. Pathian tampi um lo. Vawlei cungah Pathian tampi. ti ah a zummi polytheism nih Pathian hi tampi um an ti i kan Bible nih zei a ti? Pathian cu keimah lawnglawng hi Pathian ka si a ti Israel mi. Ni ah kan biakmi Pathian hi amah lawnglawng hi Pathian a si. Aho dang Pathian hi an um lo. Ka hmai zongah Pathian an um lo. Kan hnu zongah an um lo. Van le vawlei hi zei ti? Keimah lawnglawng nih ka ser. A ka bawmtu zong an um lo ti. No one did not help me. Just alone me. Keimah lawng. I created heaven and the earth. Just alone. Keimah lawnglawng kha van le vawlei bawmtu um loin ka ser ti. Cu si caah Pathian hi pakhat lawnglawng um Israel na Pathian cu pakhat lawnglawng a si a ti. Si ko lo maw? Cucaah kan Pathian hi vulei ah Pathian hi van le vulei ah Pathian hi pakhat lawnglawng um. Pathian tampi um lo. Pathian tampi a chuak kha nan theihmi Pathian van chim u. Vulei ah tampi Pathian an chuak hi. Ho la um? Ka van chim u. Ho? Ha? Zeus eh? Khoi ka si Zeus cu. Greek, Greek god. Oh, Greek god Zeus. Oh kha, van chim rio vulei cungah Pathian an timi zei? Apollo. Ha? Apollo. Ka biaknak ah nihin ah biaknak tam many religion right now, right? So Hindu nih zeidah si tam tuk Pathian um an ti ko lo ma? Over 3 million Pathian an nei. Hindu biaknak cu tam tuk a nei cem an si. Le nihin ah Pathian a chuakmi biaknak zong zei Buddhist Pathian si ko lo maw? Buddha khi Buddha zong Buddhist pawl nih an Pathian an chiah. Cun ho? Muhammad, Allah, si ko lo maw? Pathian an ti hoi cu. Cun Confucius te hna, ni hna Taluk nih an biakmi hna, Pathian dang pawl an chuak ko. Pathian an ti an biak cu. Buddhist zong nih an biak cu Buddha kha si lo maw? Allah Pathian an ti cu anmah Islam pawl nih. Sinain cu pawl cu Pathian an si lo. Nina Pathian cu kan biakmi Pathian cu amah lawnglawng hi Pathian a si. Keimah lawnglawng hi zeiti Pathian ka si ee a ti. Keimah lawnglawng nih ka ser a ti. Isaiah 45 21. Aa thawng nih van rel ta seh. Isaiah 45 a hme 21. Ra u, ra u law biaceihnak hmun ah nan bia cu ra chim tuah u. Tazacuaimi hna cu pakhat le pakhat lungthin i cheu tuah u. Thil a um ding kha aho nih dah a hlankam in a rak thanh chung i cuticun a um te lai tiah aho nih dah a rak chim chung? Cuti a tuahtu cu Bawipa a mi a khamhtu hna Pathian kha a si lo maw? Pathian dang ahohmanh an um lo. Ha, zeiti? Pathian dang ahohmanh an um lo. No other God beside me, just alone. Keimah lawnglawng hi Pathian ka si te. Keimah dang in aho Pathian hmanh zeiti an um lo ee ti si. Cu si caah kan Pathian lawnglawng hi Pathian pakhat a si. Vawlei cung a ummi Pathian an timi kha Pathian an si lo. Biaknak dang pawl i an Pathian kha Pathian tak an si lo. Minung an si. Si ko lo maw? Minung an si. Kha Buddhist te an Pathian te a konglam nan thei maw? Buddha he zeidah si Buddha hi Pathian si maw? Minung in a rami si. Fa panga nei hnu ah dum ah a kal i Pathian nih a kawh auh i kaya cit ding ah ka kal ti le vei ah khan a kal cu ramlak ah kal fa panga nei hnu ah Pathian seh kai zuam a ti le ramlak ah va kal i rawl ei lo bak in a va cit le he is going to become God. He is going to try as like as God. Cucaah he went to the forest and he never eats anything. Later, he became like, he was shine. A cer. A Buddhist pakha a van cer ti si. Phungki panga nih an hmu le they worship him. They bow down before him and they worship him. But he is not God. He is man. Man cannot become God. Si ko lo maw? Minung nih Pathian a can khawh si maw? Kha Buddhist nih zei an ti? Cu sa ning phaya rong phit men ti. I zuam ahcun zei an ti? Pathian man si khawh a si an ti. Si khawh si maw? Nga lo. Minung nih Pathian si khawh si lo. Pathian cu a kan sertu a si. Pathian cu pakhat lawnglawng a um ti Israel. Keimah lawnglawng in an Pathian ka si. Keimah ah hin ahohmanh Pathian dang an um lo a ti caah vawlei cung ah hin Pathian hi pakhat lawng um. Amah lawnglawng Pathian a si. A dang ahohmanh an um lo. Cu si caah Pathian tampi ti a zummi pawl le theism zumhnak cu kanmah Baibal nih a duh maw? Duh lo. Pathian pakhat lawnglawng a um a ti caah hi an zumhnak cu a palhmi zumhnak si kan pom kho lo. We cannot able to accept their belief, right? See, not many gods. Cu si caah annih an zumhmi cu in English I gonna tell you G O D and G O D, small letter and capital letter. I'm going to explain. This is capital letter. Kan biakmi Pathian hi G a ngan in hmanmi si. Na thei ko lo maw? G peng in hman si. A dang Pathian pawl cu G small letter hman a si. Hihi an i dannak si. Kan Pathian cu G a lianmi lawng hman khawh si. A dang paohpaoh Pathian an timi cu G O D God small letter in hman si. Capital letter cu kan Pathian lawng a si. Pathian cu pakhat lawnglawng a um. Pathian tampi um lo. Pathian a chuak e ti an ti i phaya pun ne a par e an ti. Pathian an si lo. Minung in Pathian can khawh si lo. Pathian cu amah lawnglawng Pathian a um. Mi Pathian a si. Kha a pathumnak zeidah an za an zumh annih nih cun thil kha thil in Thluak in tuaktannak in thil hi sermi pakhat hmanh um lo, sertu um loin anmah tein vulei ah hin a rak um diam cang timi a zummi an si annih cu. Pathian in sermi si lo tik a si. Le cu pawl a zummi si. A ser zei a ti Genesis a ngan pakhat a mi pahnih ah Pathian nih van le vulei cu a ser a ti ko lo maw? Kha nikhatnak ah Pathian nih zei a ser ti hoi? Van chim u, nikhatnak zeidah ser? Nihnihnak ah zeidah ser? Ha? An thei lo te. Pathian nih khin a sermi cu ti na ser. Zohhmanh. Pakhatnak ah van le vawlei ser ko lo maw? A ka in a chim Pathian nih. A ka in a chim. Be light. Ceunak um seh a ti le ceunak a um a ti Bible nih. Si ko lo maw? A kan dawt ser cu. A kan sermi hi minung le saram lawng hi sermi kan si. God created only man and animal. God created. Cu dah lo cun only his voice he spoke and they became. Bia hin a chim le an si. Ceunak um seh ti la um bak he. Vancung ah a dangmi le ruah surtertu le vai um seh a ti. An um. Nika le zan le chun uktu um seh ti le a um kha zo Bible. Cu si caah thil hi ser lo in anmah tein an um kho ma? Um kho lo, sertu um. Kan Bawipa nih nihin ah Bible ah kan hmu ko. Genesis a ngan pakhat ah Pathian nih a sermi kha a kan chimh dih. A ni linak ah zeidah ser? Thingram vialte le thlaici vialte ser tiah nan thei te lo. I pa dot dot te hmanh. A ni nganak zeidah ser? Saram vialte ti a tlongmi va nih a zuangmi saram vialte an i ruknak ah zeidah ser? Minung a ser. Pakhat hmanh an thiam lo te. Zeitin hlah. Sermi nan thiam lo. Sunday school nih thiam cem ding pei si cu. Inn ah nan i chia. Nan zal ah nan i chia. Kha cu si caah thil hi amah tein um kho maw? Um kho lo. Sertu a um. Sertu a um. Amah tein um maw thingkung khi? Amah tein um la maw? Um hlah. Um kho lo. Nangmah te sertu a um ko lo maw? Zeitindah na chuah? Bawi ah zeitindah na chuah? Nang lungkak in ma na rat? Thingkak in maw? Khoika in? Na nu cu na nu cu ho nih dah ser? Ha? A nu nih ser? Na nu nu te ho nih ser? A nu ṭha nih ser? A dong ti maw? Dong la! Na pi na pu nan rai sernak um lo i lungkak in ka chuak timi kut thlir u. Cu lo si le thingkak in ka van chuak tiah nan um lo hi aw. Ha, nan nu le nan pa ho dah ser? Nan nu le nan pa nan pi lo le Pathian nih sermi si. Pathian Adam in minung sernak in a ram thok in minung a ser i cu ahcun hrinmi lawng te kan si. Mah te na chuakmi kan um lo. Zawng in ka ra timi nan um maw? Zawng in hrinmi kan si ti zummi an um maw cu? Ha, minung tampi an zummi cu zeidah si? Zawng in a kan hrin an ti cu. Minung tampi cu. Zawng in hrin an ti le an zumh le zawng in kan ra an ti le anmah khi cuti si ahcun zawng pa pi ti au law a thinhang an huam la. Zawng in hrin na si ne ṭung ah zawng ti au zong na duh lo an ti cu. Zawng in kan hrin ti. Zawng in hrin khawh si maw? Kan i lo maw? Kan i lo ṭung lo. Zawng in chuakmi kan si lo. Pathian i sermi kan si. Cusi caah zei thil paoh hi amah tein a chuak maw? A chuak lo. Sertu um kha hi hi ho nih dah ser? Cucu si sertu a um caah si. Electric guitar ho nih dah ser? Sertu cu nan hngal lo nain sertu um ti hngalh khawh si. Amah tein um maw electric guitar hi? A um lo. Cu bantukin sermi thil vialte, saṭil vialte siseh, thilri vialte, thingkung vialte hi sertu um lo anmah tein um kho maw? Um kho lo. Sertu a um. Timi kha kan pe. Sertu cu nan hmu maw? Zecaah nan hmu la? Hmuh khawh si lo sertu cu. Kan Pathian nih ser, Pathian nih ser. Pathian cu zei a si? Thlarau a si caah hmuh khawh si lo. Cu si caah sertu um lo, amah tein zeihmanh um lo. Sermi thil in a luatmi pakhat hmanh a um lo. Bible nih te sermi thil in a luatmi pakhat hmanh a um lo. Zeizong vialte he Pathian nih sermi an si dih. Cu si caah anmah tein a chuakmi an um lo. Cu si caah hihi an zumhnak he a palh. Sertu a um. Van le vawlei a ser. Nikhatnak ah ser, nihnihnak ah ser, nithumnak ah ser, nilinak ah ser, niruknak ah minung le minung a ser. Bible nih sernak kong kha creation a kan cawnpiak. Si ko lo maw? Ka kha cu sia sermi um. Kha hika zong ah si evolutionism zong thil in zeidah an ti a nung lomi thil in a nungmi ah kan i cang an ti. Minung le saṭil zong hi minung le saṭil hi zei an ti kan i cang ee ti a zummi an si. Thil in hi pawl vawlei cung i thilri in kan van i thleng ciammam le tunai ka chim bantukin lung bantukin maw thing in maw kan van chuak ciammam le minung ah kan i cang ti a zummi an si. A nung lomi thil in a nungmi ah kan i cang tiah saṭil le minung he a zummi an si. A hmaan maw an zumhnak? Hmaan hlah. Absolutely wrong, right? Because creator, we have creator. Without creator, nothing possible, right? A si kho lo, sertu lo, zei thil man kha an um lo ti si. Sertu um atu kan chim bantuk Pathian a ram a thok ah Pathian a um ti ko lo maw? Pathian nih van le vawlei ser. Zeizong vialte ser dih. Cuticah sertu a um ko, Pathian hi a um ko, Pathian a um lo an timi kha nihin ah kannih nih cun Pathian a um ko tiah nihin ah Pathian nih sermi a si tiah khan kan zumh. Kha pakhatnak hi kan zoh la, Pathian a um ko timi kan cawng lai. Kha a um lo timi kha nihin ah kan van chim ṭhan i kha pakhatnak Pathian a um ko timi cu zeitindah kan chim khawh la ti ahcun vawlei cung thil sermi dihlak in Pathian i a um ko sermi thil vialte in a um ko ti kha chim khawh cu cucu Mirang nih zei an ti general revelation an ti. Pakhatnak zei an ti general revelation a buaktlak biathli thup ti si lai ko. Pathian a um ko kan ti khawhnak cu a buaktlak biathli thup zei in dah kan ti khawh ti ahcun a sermi thil hna in van le arfi vialte khi zoh u, thingram vialte zoh u, ti vialte zoh u, fing le tlang vialte zoh u, mountain and hill and river and you know the sea, all you know the animals, the trees in the heaven. Si ko lo maw? Vialte kha a sernak kong Pathian nih a um ko tiah biathli thup a si. Cucu general revelation ti si. Anmah tein an um lo caah a si. Salm 19 pakhat paruk Salm 19 pakhat paruk ahcun zei ah thawng kan rel hmanh. Van nih khin Pathian Ha ngai u. Van nih khin Pathian sunparnak a langhter i a tuahmi thil kha a kan hmuhsak. Chun nih a chun nih a hun changtu chun sinah khan a chim i zan zong nih a hun changtu zan sinah khan a nolh ve. Bia siseh holh siseh an hmang lo. Aw thawng zong zeihmanh theih a um lo. Asinain an aw cu vawlei khuazakip ah a thang i an bia cu vanhram deng a phan. Bawipa nih ni cu van ah khin. thlam a sakpiak i nupi ṭhi tlangval a inn i a hung chuak bantuk khin a hung Oh, chuak. za ne seh kan i lawm. Si ne seh van le vawlei nih hin Pathian sunparnak kha zeiti an langhter a ti. Cu si caah zeizong vialte arfi le thlapa vialte zoh law thil sermi vialte hi Pathian sunparnak kha langhtertu an si. Pathian a um ko timi a langhtertu an si. Cu si caah anmah tein pakhat hmanh a chuakmi um lo. Pathian nih a ser ko timi kha a kan langhter. Cucu general revelation ti an ti. Pahnihnak special revelation ti si. Pahnihnak cu zeidah a si ti ahcun special revelation cu Bible ca hi si. Pathian a um ko timi a pahnihnak a kan theihtertu cu zeidah a si? Bible ca hi si. Atu nai kenmi Bible a si. Without the Bible, how can you know God, right? This is the Bible is zeidah si? The Bible is a story, right? A si ṭung lo. What is the Bible? The Bible is ah cu man na thiam lo. Lak bak si ai. Bible cu zei? Bible cu Pathian bia a si. Oh, Bible cu Pathian bia a si. Pathian i thawchuah hnawhmi a si. Timote kuatkhat ah ngan pathum hlei ruk ah Pathian nih thawchuah hnawhmi a si. Bible a um caah Pathian a um ko timi kha a bia na kan chimh. Hi Bible a si. Bible is the word of God. Sakal maw? Cuti caah a umnak kha a kan chimtu a si. Bible thawng to Pathian a um ko timi kan theih cu. Cucu zeidah si? Special revelation an ti. Zeidah si special revelation cu? Special biathli thup ti si. Biathli ti si. Cucu Pathian a um ko ti kan theihnak cu Bible in a si. Bible kan rel le Pathian nih a um ko timi kha kan hmuh. Genesis in Pathian a um ko nak kan hmuh. Isaiah 45 kan hmuh. Pathian a um ko timi cu Bible kan rel tikah cun a kan chimtu si caah biathli thup a kan phuantu cu Bible a si. Bible um la si lo kan thei la maw? Thei la. Pathian a um le van le vawlei sernak kong a thil sernak vialte le a sining vialte amah kong vialte zong kha Bible a um dih. Cu si caah Bible um hlah selaw kan thei lai lo. Cucaah Bible hi Pathian a um ko tiah a kan chimtu biathli pahnihnak a si. Sakalo maw? Kha cucaah Bible kha rel a hau. Pathian bia na rel lo ahcun Pathian kong theih har ngai Bible kan rel lo si ahcun a har tuk. Zeicaah ti cu atu cu a kan chim ti lo. A ra lai i Bawi Huk chim ngai aw zei le na tuah tiin na si ti har ngai cu Pathian nih a ra la le Pathian nih a van ṭhu la le Bawi Huk zei na tuah cucu na ti an ti la lo cu a har tuk. A bia kha atu ahcun Bible ah khan a kan ṭialter cang i a kan ṭialpiak i Bible a kan pek i Bible nih a kan cawnpiak viar. A duhning a lungput vialte um. Bible hi zeidah a um? Bible chungah zeidah a um? Van chim dik u. Bible chungah zeidah a um? Pathian bia um zeidah ai ṭial? Bible chungah an zei pawl dah a si? Sernak kong si lo maw? Kan chim ka sernak kong vialte minung chuahnak vialte minung ci vialte ṭial ko lo maw? Sualnak vialte miphun pakhat kong vialte um. Kan Bible cu siangpahrang kong le siangpahrang tefa kong lawngte hi si a taktak ahcun. Cucu kan Bible si. Cuticah Pathian a um ko ti cu a pahnihnak cu zeidah a si? Bible nih a kan cawnpiak. A pakhatnak cu zei ka ti kha? Zeidah si cu pawl cu Pathian a um ko timi tette kan piahtu biathli thup cu zeidah si? Pakhatnak cu a sermi thil vialte in van le vawlei thingram vialte zei vialte hi nih hin Pathian a um ko timi hi a kan chimh. Cuticah sertu um lo cu a chuak lo. Cucu a si. Pathumnak, especially revelation ti si. Especially revelation ti si. Cucu a ho sinin kan theih. A special takmi biathli thup cu ho sinin pathumnak cu Jesuh Khrih sinin a fapa Jesuh Khrih sinin Pathian a um ko timi kan hngalh khawh a fapa kha. Khoika dah rat a fapa kha? Vulei ah a ra. Vancung in vulei ah a ra i Pathian i pumkhat an sinak le Pathian fapa sinak le sernak ah ai telnak kong vialte kha kan hmuh khawh. A fapa Jesuh vulei ah ra i Pathian le Pa khat an sinak vialte kha kan theih a kan cawnpiak. Amah zong Pathian Fapa a sinak kha a lang i thil khuaruahhar a tuahnak in a lang i mithi a thawhter a si maw? Mizaw a dam, khuachia a ṭhawl, zeizong vialte tuah khawh, thihnak zong a tei, amah zong a tei. A pa he a van thlahnak kong kha a chim. Pa Pathian nawl a ngai. Vulei a um chung vialte Pathian duh ning a um. Cu si caah Philip nih zei a ti? Aw Philip nih cun Jesuh na pa cu va kan piah ca ti tikah pa Jesuh nih zeitin Philip na ka hmuhmi he ka pa he kan i khat ko ka pa na hmuh khi si te. Cuticah Pathian a um ko ti a kan cawnpiaktu pathumnak cu zei si? A Fapa Jesuh Khrih hi si. A Fapa Jesuh Khrih in Pathian nih a um ko tiah a kan cawnpiak. Cuticah Pathian nih a um lo kan ti kho lo. A umnak kha a Fapa rin nih nihin ah a ra i Baibal chungah kan hmuh dih i Mari paw chungah a van pawi i zeitindah pawi? Thiang Thlarau in a pawi. Si ko lo maw? A pakhatnak Adam cu leidip in a ra i a pahnihnak Adam cu Jesuh Khrih cu minung chung in a chuak. Minung ah a van i cang. Pathian a si Jesuh Khrih cu. Jesuh Khrih cu zeidah a si? Zakhat ah zakhat Pathian le minung ah zeizat? Zakhat a si. 100% in man as well as God. Cucu Pathian a umnak nihin ah a kan cawnpiakmi si. Hi pawl nih a um lo, a um lo. Sermi thil zong anmah tein an um. Anmah tein an chuak, sertu um lo, Pathian um lo an timi kha. Nihin ah kannih nih cun a um ko kan ti khawhnak cu a sermi thil le Baibal ca le a Fapa Jesuh Khrih hrim in a um ko tiah kan el khawh hna, kan tuah khawh hna. Cucia Pathian um lo an in ti hna ahcun mi pakhat nih an in ti hna ahcun there is no God an in ti ahcun nan chim khawh lai cu. Si ko lo maw? Yeah! God is there nan ti lai. God is there Pathian um ko. How can you explain me well? Oh, an van in ti hna te. Kha van kan chim ne u. How can we explain? God is there. Si ko lo maw? Pathian a um ko timi kha nan chim ko la. Minung tampi an chim ko lo. Ni na Khrihfa ai timi hna zong Pathian an ti lengmang nain Pathian nan ti lengmang mi hi zeitin dah nan Pathian cu si an ti hna le I don't know an ti. Kan thei ve lo an ti. Zeicah I was born from Christian family. Khrihfa innchungkhar in ka chuak caah I said zeidah an ti? I also Christian kan tinak cu si. But I don't know exactly God an ti. Kan thei lo an ti Pathian hi. Khrihfa chung in cun kan chuak lai. Minung tampi an si. Pa Khrihfa innchungkhar an chuak nain Pathian hi an chim kho lo, an thei kho lo. Kan Pathian hi a um ko timi piah khawhnak he kan nei lo. Cucu neih a hau. Si ko lo maw? Cuci ca a um lo an ti zong a um ko. Van le vawlei vialte, thingram vialte amah nih ser. Sertu um lo in cun a chuak kho lo, mah tein an ra kho lo. A kan cawnpiak ti hi kan Bible ca um nan chim la. According to the Bible, the Bible said, God created heaven and the earth. God said, be light. Ceunak um seh ti, God created man. So the animals. Kan Bible chungah um, according to the Bible, Jesus Christ, the Son Jesus Christ, he came into the world and he said, zeidah si? Amah nih a chim bia, he declared God is there absolutely. He is the Son of God. Zei thil paoh tuah, he was risen from the dead, right? He cast out the demons. Si ko lo maw? He healed the sick. He did a lot of miracles. He changed water into wine. Ti in mitsur zu zong a thlen. Lazarus, he died 4 days. After 4 days, he was raised up again by the power of God. Cu si ca Pathian nih zeizong vialte tuah khawhnak kha a langhter i cucu kan chim awk si. Kha scientist zong nih Pathian a um ko tiah an ti ve ko. A cheu nih a dang nih Pathian a um lo an ti ve nain scientist a cheu zong nih Pathian a um ko an ti. Zei ruangah dah Pathian scientist hi a um ko ti an ti ve nak cu ti na si. Scientist nih arti an ser. Arti. Arti hi kan ser chommi a um. Hi cu the real X. Ser takmi arpi nih a ti mi ar a ti a sit bak X kan chiah. E G G X. Hi hi ser chommi si. They invented the X. Hi hi a tu si imitate. Hi scientist nih an ser. Scientist nih an ser i Pathian um ko an tinak cu an ser le ai lawh tuk ning hi arti bak hi an chiah veve le khuazei hna a sit khuazei hna a tuh ti an thei kho lo. Cutluk in an ser thiam scientist nih arti hi. Van i thim nih uh khuazei hna a tuh deuh si arti nih ti ti mi si an ti le an thei kho lo. Le an thei kho lo le an tlumter ar an tlumter veve kha zoh u arpi veve an tlumter hen thei ko lo ma hen arpi veve an tlumter he arpi arpi veve an tlumter he nan ar sela cu he na dak dak ti la le kha na dak dak ti la le ti la le kha scientist nih according to scientist an ser i arti veve an bawhter hna zoh khi an bawhter i an van bawhter ciammam le hi an bawhter mi a sit nih khan ar fate hin si chicken chicken pawl chicken tete hrin i a an sermi scientist nih an sermi arti nih cun a keuh kho ti lo a keuh kho lo zeicah ser chommi si caah a fa keuh lo an ti. Cu si caah scientist nih an timi cu aw nunnak timi life L I V E life hi nunnak hi a um ko hi te an ti. Cucu an zumhnak cu si. Arti cu an ser khawh lai i a chung i ummi L I V E life kha hika a um lo. No life. Hika ah cun zeidah a um? L-I-V life a um, nunnak a um. Cucu scientist nih nunnak a nungmi a um ko tiah tette an piah khawh ve nak cu si. Cucaah a nungmi a um ko ti khi theih a si. Cu a nungmi a sertu cu a um ko ee an ti a nungmi. Ahodah si? Pathian kan ti lengmang mi kan Pathian. Nina Khrihfabu nih kan biakmi Yahweh, Elohim, Pathian kan timi Israel Pathian ai timi Pathian nih a um ko a nungmi hi ti hi nina chim khawhnak cu arti in a si ee ti si. Cucu khuaruahhar ngaingai a simi cu si arti. Cucaah kan Pathian a um ko ti kha nina a nungmi Pathian a um ko ti hi nina kan chim khawhmi cu a si. Cucaah minung tampi nih hinah Pathian um lo an ti. Si ko lo maw? Sianginn kainak zong tampi um cang na. USA zong ah tam tuk um cang Pathian um lo an ti. Pathian um lo an in ti te hna. Cawnnak zong tampi um sianginn tang ahcun Pathian um lo ti an cawnpiak hna. An vai viar cang. Zeihmanh um tung lo Pathian. Ah ti mei duh paoh in an um men. Nina Pathian a um ko. Nina ka chimmi kha nan theih cang ko lo maw? Pathian a um ko. A um lo an ti zongah a um ko timi in nina kan leh khawhnak ding cu kan Baibal ca chungah a um. A fapa Jesuh Khrih a ra sermi thil le anmah tein an um bal lo. Sermi a um ko ti kha si. Keimah zong ka umnak cu ka nu le ka pa in an um caah a si. Ka nu le ka pa cu ahodah ser? Sertu um kan pipu a hrampi kha rak um ko. Cu si caah mah tein kan chuakmi si lo. Lungkak in kan chuak lo. Thing in kan chuak lo. Thingkak in zawng zong in kan chuak lo. Pathian nih sermi kan si. Pathian sertu um ko, sertu um ko timi kha nina kan cawnpiakmi cu si. Cucu nina nan chim te ding si. Bawi Pathian a um ko timi kha si. Kha cuti si ahcun van kal ṭhan ne law duh kha cuti si ahcun God timi kan Pathian the image of Pathian muisam Pathian muisam ah kan kal la the image of God Pathian a um ko kan ti kan piah khawh cang i kan chim cang i pathum in kan Pathian hi a muisam teh theih au. You need to know the image of God, right? Pathian muisam i theih hau cu. Pathian i zeidah si ti na hngal la, na na biakmi kha na hngalh hau. You must know whom you worship him. Na biakmi kha na theih hau cu. Kan Pathian ka theih hau. Cu si tiah Pathian muisam cu zei? What is the image of God? Pathian muisam cu zei? Pathian cu zei a ti? Thlarau a si a ti. Johan a ngan pali 24. Thlarau cu zeiti? Pum le ruh a ngei lo. No bone, no body. Thlarau. Kan Pathian cu zei si? Thlarau a si. The image of God is spirit. Spirit is no bone, no body. You cannot touch the spirit, right? You cannot touch, you cannot see. Thlarau cu hmuh khawh si lo. Cucu kan Pathian a si. Cucu the image of God. Cucu si. Kha van rel u Johan a ngan pali 24 kha van rel hmanh. Kan Pathian muisam cu zeidah a si? Who is our God? Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si. Kha kha zei a ti? Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si ti. Cu si caah kan biakmi Pathian hi zei a si? Spirit thlarau a si. You cannot see the spirit. Thlarau kan hmu ti bal mi um kul kan thlir ro. Thlarau nan hmu bal maw? Nan hmu bal lo tikah demon zong hi thlarau a si. Khuachia kan ti lengmang mi zong thlarau a si. Hmuh khawh si lo. An i lak lawng ah hmuh khawh si. Vanmi te nan hmu bal maw? Vanmi zong thlarau an si. Hmuh khawh an si lo. Vanmi zong hmuh khawh si lo. Cucu kan Pathian si ve. Nang le kei cu zeidah kan neih? Pum, zeidah pathum in a kan ser kha? Pum, thinlung, thlarau pathum in a kan ser. Sernak kan kal te la, sorry. Cuticah kan Pathian cu thlarau a si a ti. Thlarau cu mu khawh a si lo, tongh khawh a si lomi a si. Cu si caah cucu kan kan Pathian thlarau Pathian a sinak a si. Kan hmu kho lo. Okay, somebody will say, okay, you said God is there, so can you show your God? Some people will say to you, and how can you show, say that? God is spirit. I cannot show you. Na piah kho lo Pathian cu. Cucu kan Pathian a si. Thlarau a si kha. Kan zoh la. Kanmah muisam in kan ser hna lai. Pathian cu thlarau a si i nature of God Pathian a sining Pathian a sining ah kan kal lai. Oh, kha van kal ta hi ve. Oh, kha van van lan ta hi. Oh, kha vai kan. Oh, kha van lan ta. Oh, kha no Pathian sinak Kan lei ah. Pathian he i lawhnak hika hi Pathian nih Pathian nih minung bantuk an si kha. Oh, ha. Cuti si ahcun kha kan van zoh ṭhan la. Kanmah muisam in minung kan ser hna lai a ti. Genesis a ngan pakhat 26 ah cuticah Pathian muisam cu zeidah a si timi hngalh hau. Pathian nih minung Adam cu zeidah a si? Amah mui ser i amah mui loin a ser ti si. Adam nih ho muisam? Pathian muisam a si. The, the image of God hi Adam si ve. Adam khi Pathian muisam i sermi si. Pakhatnak. Pahnihnak zeidah si? Pathian nih amah muisam amah cu a ser. Singular Adam. Adam zong kha Pathian muisam a si i pa le nu a ser hna plural Adam a si kha kha. Adam zong kha Pathian muisam si i Eve zong kha zeidah si? Pathian i muisam a si. Na thei ko lo maw? Adam also the, the image of God as well as Eve also. Men and women both are the image of God. They are equal. Nan thei ko lo maw? They are equal. An i khat asinain an i different. They are different. An i dang. Cucu si. Cuticah Pathian muisam a ti tikah hin Adam hi Pathian muisam si ve. Mi hmasa cem a sermi cu Adam a si. Adam hi Pathian muisam a si ve. Pathian he i lawhnak kha Pathian he kan i lawhnak, Adam Pathian he an i lawhnak cu zeidah a si? Kan zoh lai. Adam le Pathian an i lawhnak pakhatnak sinak in i lawhnak natural likeness. Si maw? Ha. Si, sinak in i lawhnak Pathian he kan i lawhnak kha theih a hau. The image of God Pathian muisam kan ti lengmang mi kha theih a hau. Nina kan Pathian kan biakmi hi kan theih lo a si i kan pemh lo si ahcun ningcang lo in kal a si cu. Atu ah na biakmi na Pathian kha theih a hau. Zeidah a si ti na hngalh hau. nai bochan khawh lai si ko lo maw? Na keimah kong hi nan ka theih kho hau, nan ka bochannak dingah si ko lo maw? Cu bantuk Pathian zong nan theih hau. Kha Pathian he kan i lawhnak cu pakhatnak zei? Hi van zoh u nan mit ah zeidah si? Sinak in i lawhnak natural likeness. Kan sinak in kan i lo. Pahnihnak moral likeness ziaza in kan i kan i lo. Sinak in i lawhnak cu zeidah si? Pathian he kan sinak kan i lawhnak cu zeidah si? Ha, pangkau hmanh. Dudu, ah, hi hi si ko kha. Kha, sinak he kan i lawhnak pakhatnak zei? Intellectual. Theih khawhnak he kan i lo, Pathian he kan i lawhnak. Pathian zong hi theih khawhnak a nei, thluak a nei, theih khawhnak, hngalh khawhnak a nei, intellectual. Kan Pathian hi intellectual a neimi a si. Hihi kan i lawhnak si minung he. Pahnihnak zei? Emotional, thinlung lei in. Pathian hi a theih khawh, thinlung lei zong in kan i lo. A thinlung zong a ngaihchia kho, a thinlung zong ai nuam kho, a thinlung zong a rawk kho vemi Pathian a si. Cucu Pathian he kan i lawhnak si. You can feel, you can sorrow, right? Cucu bantuk ka si. Pathumnak wool, duhnak. Duhnak ah kan i lo hoi Pathian he. Pathian sinak kan i lawhnak. Zoh u khi sinak ah kan i lo. Nan i ṭial ko lo maw? Sinak he kan i lo. Pathian kan i lawhnak. Cucu Pathian he kan i lo. Ziaza lei i kan i lawhnak cu zeidah kan i lawhnak? Pathian cu zeidah a si? Righteous and holy. A thiang i a dingmi a si. Ti si Pathian he. Pathian cu zeidah a si? A ding i a thiangmi a si. Pathian muisam cu Pathian cu thlarau a si a ti caah thlarau cu hmuh khawh si lo i sihmanhsehlaw amah muisam kan hngalh khawhnak dingah ahodah ser? Adam kha amah muisam a si. Zei a ti? Kanmah muisam loin minung kan ser hna lai ti si. Si ko lo maw? We kanmah loin minung kan ser hna lai a ti caah Adam cu aho muisam si? Pathian muisam a si. Eve teh? Eve cu Adam hngakruh in sermi a si i nu a serpiak i God took his rib, right? And nu a serpiak Eve kha. Eve zong kha zeidah a si? Pathian muisam a si. An pahnih in zei an si? Pathian muisam an si. An pahnih in Pathian muisam an si. Cun zeidah si? Theih khawhnak an nei si. Hngalh khawhnak nan nei ko lo maw hi? Nan theih khawh ko lo maw hi? Saṭil nih bantuk an nei lo cu. Theih hngalh khawhnak hna hi a ol lo cu. A ol lo, an nei lo. Kan nih cu hi theih khawhnak, hngalh khawhnak kan nei. Hi khua khi saupi kan ruat kho. Kum zeizat tiang ding thil tiang zong kan ruat kho. Hngalh khawhnak, theih khawhnak kan nei. Cucu Pathian he kan i lawhnak si. Emotion thinlung lei zong kan i lo. Ngaihchia khomi kan si, a fak khomi kan si, lungrawk khomi kan si, ai lawm khomi kan si. Pathumnak, duhnak, will. Duhnak ka nei ve Pathian he kan i lawhnak cu cu si. Pathian muziaza he kan i lo. Pathian cu zeidah a si? Righteous and holy. Pathian cu a thiang i a dingmi a si. A thiang ti tikah zeidah a si? What is holy? The meaning of holy. A thiang timi cu zei? Ti ei kholh lengmang maw thiang? Nikhat ah Pathian nih ti voi zei tlai kholh? Ha? Pathian nih ti ai kholh lengmang le ti voi khat maw ai kholh? God is holy. Pathian cu a thiang timi kha zeidah a si ti ahcun a sinak kha si. A sinak. His character. Theithiam ko maw character. You know character. A ziaza a sinak kha dawh. A thiannak si cu. Amah sualnak um lo. Righteous a ding Pathian cu a ding. Zeitik hmanh ah Pathian cu a ding lo ti khawh si lo. Pathian cu a ding peng. He is always, always righteous. He never wrong. He never injustice. He is always righteous. He is holy. He never sin. A thiang pengmi a si. Sualnak a nei lo Pathian. God is sinless. Sualnak nei lo. He is holy. A thiang peng cucu Pathian i a ziaza a si. Pathian i a ziaza cu a si. Cucu kan i lo. Minung he kan i lo. Cucu Adam le Eve kha Eden dum an um lio an sining si. An thiang. Pathian muisam an keng, an i dawh, sualnak an tuah lo. Zeihmanh sualnak a um lo anmah ah. Zeihmanh a um lo an pahnih in. An thiang. They are righteous. They are holy. An thiang dih Pathian muisam an lo. They are look like the image of God. Pathian he an i lo. Sualnak an tuah hlan ko cu Pathian muisam he an i lo tuk. Cucu Eden dum an um lio nun si. Cucu Pathian muisam a si. Kha. Cuti si ahcun okay, the character of God. Pathian ziaza si khi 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 zoh u. Pathian ziaza cu khi khi si. Pathian ziaza, the characters of restrict of God. Pathian ziaza si. Ha, Pathian ziaza cu zei si? Van zoh u pakhatnak zei si van chim ning u. Faithful. Pathian ziaza cu zei? Faithful. Faithful cu zei? A ding tessa nei. Zumh awk tlak a nei Pathian hi. Pathian ziaza cu zumh awk tlak a nei. He is faithful. Isaiah 11 5 van rel hmanh u. A thawk Isaiah ngan 11 5 zeiti? Pathian a ziaza cu Ah, kan Pathian a ziaza nan thei ah. His character you need to know about. A mi cu dinnak in a uk hna lai i an caah zumh awk tlakmi a si lai. Kha a mi cu uk hna lai i an caah zei si zumh awk tlak in a uk hna lai. Zumh awk tlak Pathian a si Pathian cu. Kan Pathian hi a ziaza hi zumh awk tlak Pathian a si. Zumh awk tlak Pathian bak a si. Pahnihnak zei? Compassionate. Pathian ziaza cu zei pahnihnak? Compassionate. Zei a si compassionate cu? Zawnruahnak Isaiah 41. Van rel ning Isaiah 41. A tuurun kha tuukhal nih an tuu an zohkhenh hna bangin a zohkhenh hna lai. Tuufa tete kha a pumh hna lai i a kut in a cawi hna lai. An nule kha nem tein a hruai hna lai. Nem tein compassion ti cu nem tein zawnruahnak tein zawnruahnak zawnruahnak tein Pathian hi pahnihnak a ziaza cu zei zawnruahnak a neimi Pathian a si. Zawnruahnak a neimi Pathian a si kan Pathian hi. A ṭha ko lo maw? A dingmi Pathian a si. Zumh awk tlak Pathian a si. Zawnruahnak a neimi a si. Zeitik hmanh ah anih cu tessa paoh a nei lo. A ding a fel peng. Pathumnak zeidah si? Meek, a nem. Kan Pathian cu a nemmi si. A nemmi Pathian a si, a ziaza. Palinak zei? Patient kan rel ti la lo. Patient cu zei? A thinsaumi Pathian a si. A thinsau tuk kan Pathian cu. Kan Pathian cu a thinsau tuk. Isaiah 53 7 ah kan hmu khawh. A thinsau tukmi Pathian a si. A lungnem tukmi Pathian a si. A ṭha ko lo maw? Nang le kei kan thin sau maw? Sau na, kan thin i tui tuk. Kan nem lo, kan hak lo. Kan Pathian cu a ṭha tuk, a nem tukmi, a thin sau tukmi Pathian si. Palinak kan rel u. Nanmah nih bik bik tiah nan mit kufa zoh u khi khi. Bik bik van rel u. Pathian ziaza zei? Pakhatnak. Van chim u. Ha, pa pa zei tak kan phan. Patient thin a sau, panganak zei? Righteous, a ding. Pathian ziaza cu a ding mi si. Pathian hi a ding. Pathian hi zeitik hmanh ah a ding bal lo in um bal lo. He is righteous all the time. A ding lengmang mi si. A ding mi Pathian a si. Thil a tuahmi paoh hi a ding. Nang le kei cu kan ding kho lo. Pathian lawnglawng hi a ding khomi si. Kha panganak paruknak zei? Pathian ziaza good, a ṭha. Pathian hi a ṭhami Pathian a si. A ṭhami Pathian a si. Kha palinak van rel thluahmah u. Nan dik bak lo tuk ee. Holy nan thei ko lo maw? A thiang. Pathian ziaza cu a thiangmi si. A hnawmtam lo Pathian hi a thiangmi si. Sualnak a um lo. A thil tuahmi paohpaoh amah hrim hi a thiangmi si. Cucu dawh kan Pathian si cu. Na thei ko lo maw kan Pathian hi upat awk tlak si ding hi zoh hmanh u. Kan Pathian hi khuaruahhar si ding, an khuaruahhar Pathian dawh si cu. A ziaza hi ai dawh ning, duh a nun ning, a ṭhat ning hi zoh u. Holy a thiang. Sualnak um lo, a hnawmtam lo. Thil hnawm men a um bal lo, a thiangmi Pathian a si. Palinak pa holy khawn zei? Jealous. Hnahchuak Pathian a si. He is jealous. Hnahchuak Pathian a si. Hnahchuak Pathian ti ta a ṭhalonak in si lo. A ṭhatnak ah hnahchuak. Tahchunhnak ah Pathian nakin midang khi usa na pek ahcun Pathian a hnahchuak. Cucu Pathian hnahchuah a si. Amah biak lo in milem hna bia law Pathian nih a hnahchuah cucu Pathian hnahchuah a si. Pathian cu a ṭhatnak lei lawng ah hnahchuakmi si. Nangmah le keimah bantukin cu Bawipa nih thil tampi a neih le ka hnahchuah bantuk kha si lo. Anih cu hnahchuah Pathian a sinak cu amah nakin usa kan pek deuh ko, kan dawt deuh ko mi ah khan Pathian a hnahchuah. Nan thei ko lo maw? Cucaah Pathian cu hnahchuak Pathian a si. He is jealous God. Kha kan chim rih o, jealous God zei? Bible kan rel ah humble, ai tangdormi Pathian a si. Pathian ziaza cu humble, ai tangdor. Nang le kei teh kan i tangdor maw? Dor kho lo. Pathian cu a lian tuk. He created all the thing. Zeizong vialte ser nain, zeizong vialte theitu si. Zeizong vialte a hngaltu a si nain ai tangdor, humble, tangdor nun a ngei, ai tangdor. Sakalo maw? Kha, cu cu humble in zei? Forgiving, ngaihthiamnak a nei. Kan Pathian cu zeidah si? Ngaihthiamnak a neimi Pathian a si. Ngaihthiamnak a neimi Pathian a si. Misual mi hna kha kan ngaihthiam. Sakalo maw? Mi ṭhalo mi hna kan ngaihthiam. Miding lo mi hna kan ngaihthiam. A kan ngaihthiam khotu cu Pathian a si. Ngaihthiamnak a neitu cu Pathian a si. Pali kha cu forgiven khon zei? True. A hmaanmi Pathian a si. A hmaan lengmang Pathian cu ai palh bal lo. He never wrong. He is always true. A hmaan peng, a hmaan peng, a hmaan peng, a hmaan pengmi Pathian a si. Zeitik hmanh ah ai palh lo kan Pathian hi. A hmaan pengmi Pathian a si. Bible kan rel ti la lo. Kha kan rel rih u. Sinless, sualnak ngei lo. Kan Pathian cu sualnak a nei lo. Sualnak nang le kei cu kan nei. Kan Pathian sualnak pakhat hmanh nei lo. Pathian sinah sualnak um lo. Pathian nih tuah khawh lomi zeidah si? Sualnak zong a tuah kho lo. Zeicah? Amah ah sualnak um lo. Cu lawnglawng kan pek ta hau. Kha Pathian kha nan pek ta lawngah Pathian hi zei a si timi kha nan hngalh lawngah ṭha tein Pathian hi biak khawhnak nun hna ra cu nan theih lo tuk i pum i he chan au lengmang zei e ti to Pathian sinak taktak na hngalh lo ahcun ṭhawnnak um lo. Cucaah kan Pathian nih ka hal hna seh ti a duh tuk. Kan hngalh ning hi a bi tuk cu to mano. Pathian nan hngalhmi hi kan hngalhmi bi ko lo maw? Kan theihmi hi chim tlak si lo. Very less. Kan hngalhmi ko tuk Pathian. Cucaah Pathian nih ka hngal hna seh ti duh tuk. He want to know who he is. Theih a duh tuk. Because he is God. Wonderful God. Awesome God. Great amazing God. Sakalo maw? Hi a theih a duh caah cucu nihin ah kan Pathian nih hngalhter. Sual a nei lomi Pathian a si a ziaza he. Cu khawh cun zei? Loving, dawtnak a neimi Pathian a si. Mi cungah dawtnak a neimi Pathian a si. Hi vawlei cu a ka dawt tuk. Mi a kan daw. A sermi thil vialte a dawt hna. Dawtnak a neitu Pathian a si. Kan rel ahcun sau lai caah Bible in. Dawtnak a neimi Pathian a si. Mi zawnfahnak, zawnruahnak a nei, cucu dawtnak si. Kha cun van rel ṭhan u. Loving thawn what? And gentle. Sakal ma? Gentle. Nan thei ma gentle cu? Ting moi do gentle cu nem si. A nem. A hak lo. Ruru hrang hrang um lo. A nem mi Pathian a si. Kha cu cun van rel ṭhan u. Merciful. Pathian ziaza zeidah si? Merciful. Zawnruahnak a neimi, zaangfahnak a neimi Pathian a si ziaza hi. Zaangfahnak a neimi. Nang le kei i zaangfahnak kan neih bantuk si lo. Pathian neihmi zaangfah zawnfahnak cu khuaruahhar a si. A kan zaangfahnak a neihnak cu khuaruahhar a si. A fapa tiang in a kan pek. A kan dawt, a kan zaangfah. Zaangfahnak a neitu Pathian a si. A donghnak zei? Blameless. Soi awk a nei lo Pathian hi. Soi awk a nei lomi cu Pathian lawng a si. Minung cu soinak kan nei dih atu ah hin nang le kei hi soi ding lawng te kan nei. Si ko lo maw? Kan tling maw? No man is perfect. Ahohmanh kan tling lo. Soinak lawng te kan nei hi. Soi ding lawng te si kei hna hi. Vang ka zoh le soi ding lawng te si ka tlin lomi tam tuk la. Pathian cu si lo. Zeidah si? Soi awk a nei lo. Blameless timi cu. Ah, ti dum le. Ah, sual ding khi. Cu nu caya a mit kau la kau lo pin a a buar ning khi khi seh cak la khi ka ṭih nun ning khi a mah pa ca a sual ning ca cu bantuk bak ka si mi zong a ti e mi zong ti na ti e kan ti ko hna lo maw A zia ṭhat lo ning e soi ding i kan nei, a thin tawi e kan nei vial. Pathian cu a nei lo. He is perfect. No one cannot blame him. Aho man nih sual phawt khawh si lo. Zeicah he is perfect, a tling. Soi awk a um lomi Pathian cucu Pathian ziaza si. That is the characteristic of God. Cucu Pathian ziaza si. Cucu kan hngalh ta lo ahcun Pathian sining nunzia nan hngalh ta lo paoh ahcun zeidah si? Nunnak thianghlim tak ah kal khawh si lo. Nan thei ko lo maw? Pathian sining nunzia nan hngalh tak lo ahcun Khrihfa nun hna i kal har tuk cu a ol lo cu. Satan nih an hruai viar hna la. A ping in kal fawi te cu ca Pathian i a ziaza hi zeidah si timi hngalh a hau na biakmi Pathian hi. Zeizat le si a maw? Pakua si te aw, se minute panga. Ka ka si. Le nihin ah kan cawnmi cu Pathian a um ko timi ka chim. Si ko lo maw? Pathian a um lo an timi kha a um ko tiah nihin ah kannih nih cun kan chim. Pathian tampi a um an timi kha kannih nih zei kan ti? Pathian hi pakhat lawng a si tiah kan chim cang kha. Pathian pakhat lawng a um. Vulei ah Pathian hohmanh an um lo a dang. Amah lawnglawng Pathian a ummi kan Pathian a si. Si ko lo maw? Thil sermi vialte anmah tein an um maw? Um hlah, sertu um, amah nih ser. Amah lawng nih ser. Thil in kan van i thleng. Kan i thleng maw? Zawng in kan chuak maw? Chuak hlah. Lungkak in kan chuak maw? Thing in kan chuak lo. Sermi in kan chuak. Pathian nih a kan ser caah kan chuak mi si. Pathian a um ko timi kan van chim ṭhan lai. Pakhatnak, Pathian a um ko timi tette kan piah khawh nek ding cu zeidah si? Thil sermi vialte in Pathian a um ko ti kan piah khawh. Anmah tein a chuakmi an um lo. Sertu a um ti kan chim. Pahnihnak, a nungmi Pathian a um ko ti a kan langhtertu cu arti in a si. Nunnak a nei arti. An keuhter le a ṭuh cu ai keuh kho lo, arfa chuak kho lo. Arpi titmi arti lawng nih khan arfa keuh kho caah nunnak khi a um ko ti an zumh. Cuticah pahnihnak Pathian a um ko ti cu zei nih a kan cawnpiak? Bible ca an si. Si ko lo maw? Bible in Pathian a umnak a kan cawnpiak. Bible cu zeidah a si? Pathian bia si. Pathian bia si caah Pathian bia bai Pathian a um ko timi a kan cawnpiak vial. Abraham thawk ah zeidah a um? Pathian a um. Van le vawlei a ser ti. Ee nikhat ah nikhat ni nihnak a ser. Pathian a umnak vialte a kan cawnpiak. Pathumnak Pathian um ko a kan hmuhsaktu cu zeidah si? A fapa, especially Revelation. A fapa Jesuh Khrih vawlei ah ra i Pathian he pumkhat an sinak le Pathian a sinak fapa sinak le thil khuaruahhar a tuahnak le mithi a thawhter, si ko lo maw? Mizaw a damter, hnachetmi a onter, khuachia a ṭhawl i cu bantuk in a fapa cu vawlei ah a rat i Pathian a sinak kha a lang. Pathian a um ko timi le pumkhat an sinak kha a fapa Jesuh Khrih Pathian nih a um ko tiah kan ti khawhnak cu a si. Cucu nihin ah tuzan ah Pathian a um ko, Pathian kan biakmi a ummi kan biak ti kha si. Nihin ah na biakmi thla na cam lengmang mi, nihin ah hi ah thla kan sak lengmang mi Pathian hi a um ko, a ummi ka dawh kan sak cu. Pathian cu zei a si ka ti kha? Thlarau a si. Na hmu maw? Na hmu lo nain Pathian cu zei in dah biak si cu thlarau si caah thlarau le biatak in nan biak awk a si tiah hmuh lo in kan biak. Zei in dah kan biak lai? Thlarau in kan biak lai. Chung i thlarau in biak a hau. Kan hmu lo cu khoi Pathian khoi a phu maw? Khoi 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 Pathian khoi ka lo hmuh khawh si lo thlarau si. Cu caah hmuh khawh lomi thlarau lawng an biak khawh si. Kan chung i ummi thlarau lawng nih hmuh khawh lomi thlarau kha hmuh khawh lomi thlarau in biak ve si. Cucaah kan Pathian cu thlarau a si. Hmuh khawh a si lo. A ziaza kan van chim bantukin khikhi kan Pathian i a ziaza lawng te si. A nun ziaza lawngte kha tuzaan kan Pathian a umnak le a ziaza le Pathian nihin ah a sinak kha nihin ah tuzaan kan cawnmi cu si. Cu vial cu siseh law thaizing ah step tein a dot tein kan kal lai i hi ti khin sernak thaizing ah minung sernak in kan lut lai ti khan kan cawn ṭhan la cun Satan kan cawn ṭhan la kan ralpa Satan mu kan cawn ṭhan la ti te khan a dot te tein kan kal la tuzaan cu cu.